Ale pana pytam, jak się pan nazywa, kurwa, chamie, proszę wyjechać stąd natychmiast. Wypierdalać za bramę, raz, kurwa. Nie umiesz normalnie gadać z obywatelem, to wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję. Bo cię odholuję. Wypierdalaj za bramę, raz, kurwa, raz, kurwa. Chamie, chamie, proszę wyjechać, raz, kurwa, raz, kurwa. Piękny, kurwa, jest. Raz, kurwa, raz, kurwa. Chamie, chamie, raz, kurwa, raz, kurwa. Wypierdalaj za bramę. Piękny, kurwa, jest. Chcesz pozdrowić publiczność? Spierdalaj z mojej ziemi!